Mai te matahiti 2019 ra tō Hitiura Mervina mauraʻa i te tiʻaraʻa haʻapiʻi tamariʻi i te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa rahuʻa. E riro atoʻa ei pāpaʻi tumu parau nō te pupu hīmene Tamariʻi Māhina mai teie noa matahiti. Mea rahi te mau fifi, ʻa tahi, te parau o te faʻatiʻaraʻa, nō te mea, mea rahi te mau faʻatiʻaraʻa, terā ʻōpū fētiʻi tāna faʻatiʻaraʻa, terā ʻōpū fētiʻi tāna faʻatiʻaraʻa, ʻo tā mātou ia atoʻa e faʻatū ra. E ʻua tauʻaparau mātou, ʻua paraparau maitaʻi mātou, e māʻiti, faʻaoti, ʻia e rave tātou, e rave mātou i te hōʻē terā ʻāʻai, mā te faʻatura atoʻa i te mau faʻatiʻaraʻa e rave rahi. ʻAita atoʻa mātou e parau ē ʻua hape terā ʻōpū fētiʻi, ʻaore rā ʻua hape terā ʻōpū fētiʻi. ʻAita. Noa atu tōna ʻāpīraʻa, ʻua fāriʻi te pupu hīmene e nāna e pāpaʻi i te tumu parau. Nāhea atoʻa atu paʻi tōna metua vahine te raʻatira nō te pupu Tamariʻi Māhina. I te reo o Moeata, mea varavara roa te feiā e tiʻa e pāpaʻi i te mau tumu parau nō te heiva. ʻUa fāriʻi Hitiura e pāpaʻi nō te mea ʻua ʻite ʻōna ē tē ʻimi ra vau te tahi taʻata pāpaʻi, e ʻua hinaʻaro nei tauturu. ʻIa, ʻua hoʻi ia, ʻua tutupu roto iāʻu, ʻua hōroʻa vau tōʻu tiʻaturiraʻa i roto iāna, e te mea, ʻua tāpae terā tāpura ʻohipa i tōna vairaʻa. E tē hinaʻaro ia ra te taʻata pāpaʻi, tē vai ra, ʻua ʻite vau te tā tātou feiā ʻāpī, tē vai ra e tano, e nehenehe ia rātou e pāpaʻi. Tē ani ra vau te feiā ʻāpī e haere mai, nō te tautururaʻa hoʻi i tā tātou hiʻo tumu, tā tātou parau nō te hīmene. E ʻohipa faʻahiahia, e ʻohipa faufaʻa atoʻa, ʻia tiʻa te taʻata ʻāpī, ʻia tiʻa te taʻata ʻāpī, e ʻia parau mai rātou, e nehenehe atoʻa mātou e amo i teie nei tiʻaraʻa taʻata pāpaʻi. 77 rahiraʻa taʻata hīmene e tae atu i niʻa i te tahua nō Toʻatā nō te faʻahiti te parau o te tiare mau rua. I te 30 nō tiunu e haʻafaufaʻahia teie tumu parau mā te faʻaroʻo atoʻa i te navenave o te mau reo nō Tamariʻi Māhina.